Ya cruzó. Lo cruzaron, güey. Si hubiéramos estado acá, hubiéramos visto que cruzó. Quería ver cómo saliera ahí. Y después la vas a alborotar, ¿va? Si tú no vuelves a alborotar. Tiene que salir el video, el conejo en el video. A ver, huele tú, a ver si no huele a conejo ahí. Yo. Corre, güey, para que veas el conejo. Y lo traen, lo traen.